Nyob zoo na, hnub no peb yuav nqus lub pas no no na. Lub no yog lub kawg nkaus puag pem ncauj ke na, lub no na. Ces muab khawb li no ces yuav no nqus lub pas no kom qhuav. Tseem tab tom yuav khawb li no ces mus tsis laib rau lub tsheb, mus tsis laib no na, muab lub tsev rhuav ces mam li mus laib na. Dej tshuav me me lawm xwb, yuav muab nqus ces mam li tas ces mam li txhom no na. Muab tsev tho tas, cov lab tsheb mus aub pais tom no. Seb, nws qhuav tas tab sis nws muaj ib tom rau puag pem no. Pem no tseem tshuav ntses thiab os. Tseem tshuav ntses no na. Muaj ib lub pas ntawm no, tso ib lub rau puag pem cov ntoo, puag cov neeg sawv puag pem no. Ces lub puag pem no los ntses tuag tas du lug li thiab na. Lawv muab tso ces lawv yuav muab maum rau nplog no na, rau xya xeem tej ntawd ces nplog tuaj txhom ces nplog yuav thiab no na. Rau qhov tias thaum no ces ntses, dej no no tas siab ces ntses yeej tuag tas li na. Ces muab maum rau cov niam tais nplog no, ces mam li kom niam tais nplog txhom xwb ces lawv yuav mus tsev xwb no na. Yim tom no ces yog peb ib tug niam hluas kiag na, niam hluas kwv tij kiag. Ces lawv tuaj nyob hauv lub tsev no xwb. Ces lawv mus tsev thiab lauj, hnub no lawv muab maum tas nplog ces lawv mus tsev thiab lauj. Peb ces ib hnub no ces nyaj laib mus thiab, thauj khoom ces mam pais thiab na. Tso kiag cov pas ntses no xwb ces tsheb ces ib nreg pawg lug pem tej kev no du lug li na. Tsheb na. Yuav nqus lauj, yuav tis cas yuav nqus. Yuav nqus kiag kom dej tawm los kom lub pas no qhuav kiag ces mam txhom no na, seb puas muaj ntses coob na. Ua no xwb seb puas muaj ntses coob na. Twb muab kuam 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 tas li na, muab rho vas kuam kuam tas ces seb puas muaj ntses li cas na. Cov ntses tuag hauv no ces ntab dawb vog li xwb. Nej ua nim no taug hwm os? Nej ua sib ti hwm os? Ib laj kuam khov ntawm ko na. Hnub ib es twb ntswj ntswj es twb laib ne. Hnub ib es nws twb zoo ko, nws ntswj ntswj ko nws twb laib ne. Koj mas nyom, koj mas haj yam rau siab pem lawm. Tsuas yog txam lub log kom nws poob nram hav ntawm no. Ib tiag mas tus no neb muab tso zij. Tab tso zij ces yeej tsis zij, yeej haj yam lub log poob nram hav ntawm no tsis ua cas li. Ntxeev tsis tau li. Twb tuag tas tsis muaj ib tug ciaj li. Koj tshem xaim phaj no. Nws nce lub pob zeb na, qhov ntawm koj nce lub pob zeb na. Ua zoo na. Kom es dab muas los nrog neb ua rau na. Xaum koj phaub twg na Xaum? Kom koj phaub los nrog nws mus nqa taws ho. Nws nqa taws cov taws ciaj ciaj los na. Xav tias ntshe tsis laib no, ntshe nws loj heev na. Ces muab qhov koj khawb tso. Thab Lauj, Thab Lauj tsuag tsuag. Los rub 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 rov qab. Ib tug thawb ib tug rub. Es kuv thiaj hais tias nws tsis zoo noj na, kuv yeej hais tias tsis zoo noj lawm. Thawb los kom dhau kiag rau ntawm thooj aiv koj khawb no rau hauv no thiaj li ua zoo na. Ntswj os, tsis laib na. Twb muab tso rau es ntswj lawm es xaim phaj nws tawm nws na. Qis nyob hauv qab lawm. Tsis ceeb mas nws tsis sib luag no ces yeej tsis tau txog. Tab sis kom los tej nkaus tas coj no ces neb lem lub taub hau, neb lem neb pem lub taub hau tuaj nram no txawm tsawv xwb. Sab loj sab pem tuaj kom. ນ້ຳຫຼາຍເນາະ ບໍ່ຕາຍແຮງເນາະ ຂອງເຈົ້າພໍໄດ້ເດ້ເນາະ. ໂຕນີ້ມີແຕ່ໂຕເປັນໆນະ ໂຕຕາຍມີແຕ່ທຳມະດາແຫຼະ ຕາມທີ່ເຫັນນີ້ແຫຼະ. ອັນຂອງເຂົາເໜືອອັນຕາຍແຮງເນາະ ບໍ່ເຫຼືອຈັກໂຕເນາະ ເອດູເນາະ. ເຮົາກໍໄປເບິ່ງ. ໂອ້ ບໍ່ເຫຼືອຈັກໂຕ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເງິນ ເຂົານານເອົາໂພດເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ມາຊ່ອຍດຽວເອົານີ້ຍັງພໍວ່າໄດ້ເງິນຄືນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຂາຍ ຄັນຂາຍກໍໄດ້ປະມານ 20 ປາຍລ້ານ ເພິ່ນບໍ່ຂາຍ ມີແຕ່ຍ້າຍໜອງ. ວັນນີ້ຊິດູດອອກໝົດບໍ່ວັນນີ້? ເກັບເອົາປານ້ອຍມາຂາຍເດີ. ຊື້ໂລເທົ່າໃດ? ຈັກແຫຼະ ຊິມາຂໍກິນນຳໜາບໜຶ່ງ ເທົ່ານີ້ແຫຼະ ຈັກໜ້ອຍ ດູດລະ ແຊບເນາະ. ເຮັດເບົາໆ ຄືຕາຫຼໍ່. Muab cov ya koj pav na. Tsis laib. Ib tug tuav ib tug hlais mas. ໄປເບິ່ງ ເບິ່ງຄືບໍ່ມີເລີຍ. ຊິທາຫານດອນເລີຍກະ ຍັງ ໄປກິນນົມດຳ ດຽວນີ້ມັນໜາວນະ ຟ້ານີ້. ໄດ້ນະ. ໄດ້ຂາຍຂະໜົມແລ້ວມາເກັບປາເນົ່າໄປກິນແລ້ວ ເອ ຂະໜົມຂາຍນີ້ບໍ່ມີເປີດໄປກິນແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ເອົາປາເນົ່າໄປ ເອົາເປັນປາແດກໄດ໋ ເອົາອັນໂຕຕາຍເອົາເປັນປາແດກຫົດສວນ. ຫົດສວນ. ແມ່ນແຫຼະ ເອົານຳແມ່ ເອົານຳພໍ່ເຖົ້າຫັ້ນ ວານນີ້ເອົາໄປແຕ່ຄຸດຽວ ເອົາໄປຫົດສວນ. ຂາຍຂະໜົມແລ້ວບໍ່ຕ້ອງໄປເກັບປາແດກຫຼາຍ ເກັບປາເນົ່າຫຼາຍ ແຕ່ແລ້ວເຂົາໄປຊື້ຂະໜົມກິນ. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເອົາໄປເຮັດຂະໜົມນີ້. ບໍ່ ມັນບໍ່ສະອາດແດ່ ມັນ ມັນໄປຄົນລະແນວເດ້. ເຈົ້າຄົວປາກໍບໍ່ໄດ້ຈັບແນວນີ້ ເອົາໂສບມືໃສ່ລຽບຮ້ອຍ. ມັນເປັນຄົນລະແນວ ຄົນລະລະບົບ. ໂສບມືໃສ່ ບໍ່ໄດ້ຈັບປາໂຕມັນ. ໄປຄົວໂຕປານີ້ຫຼາຍ ໄປເຮັດຂະໜົມ. Koj mus hais tais paj tuaj, thiab mus hais kom tais paj tuaj tam sim no nrog Nplog tham na. Lawv lam mus saib pem. Muab lub pob zeb loj kom xiab sab tod thiaj nruj. Xiab tsis laib ces thaum ua tiv cav ces nws pais lawm. Ab tsi nyob hauv koj na. Hliv loo rau lub ntawm koj, hliv loo lub ntawm koj, nqa lub ntawm koj pais. ມີປາໂຕບໍ່ຕາຍນະ. ແຕ່ວ່າປາຍັງ ປາຕາຍໂລ 5000 ເຂົາຂາຍຢູ່ໜອງເປັດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເອົາ ຂ້ອຍເອົາປາດີ 50,000 6 ໂລ. ເຈົ້າຖາມເຕົ້າໂລ ເຈົ້າອີກໂລ ເຈົ້າ. ໂອ້ ໃນເຈົ້າຊິຕ້ອງຮູ້ນີ້ນະ ເກົາເຫຼືອງ. ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນດູແລ້ວຊິວ່າໃຫ້ຟັງເດີ. Suav tib co zoo nkauj xwb os. Yus kav tsij txhom muag hab mas. Twb hais tias yog tias lawv kam yuav, yog tias lawv kam yuav no ces peb txhom ces laij 12 phav los 12 phav li. 15 hab 14 mas, 15 mas yam xuab, 14 mas yus doob kas no. Ub, tab mus nyuam qhuav kuam ntawd xwb lawv ntau cuag na. Kav liam yus mas txhom muag hab mas. Yog tias ib ces coj mus muag, coj mus tso tom pas ntses xwb. Coj mus yug tod xwb mas. Koj tus koj. Yog muab dab tsi noj xwb, txhob muab ees los yog tias muab ncu ib yam no hmo xwb. Muab ncu yog. Nuav hais tias ncu no, ncu thiab. Ncu thiab ci xwb. Noj tsis tau ci li os, ncu. Ncu, ncu xwb. Ob tug no mas twb tsis ntsia av tsis tab av no na nkawd. Ces kom ob tug no tab av no hauv twb. Thaub ces kuv mas tus ha. Ub, sib pab, sib pab, sib pab, tsuag tsuag tos lawv tuaj tso mas, ntshai dhau os. Ua ib nyuag tiaj ko mas kuv ib nyuag tso siab zog. Tseem haj yam ntseg os, haj yam tsis laib os. Qhov no mas ua kom txhob ntshai ntshai lub tsheb xwb os. Tab sis ntsia mas haj yam xib no haj yam twb tsis seb. Ua haj yam qaij xwb os. Khawb kom qaij zog mas thiaj tau. Nws haj yam ntseg os. Tam sim no tseem khawb sab nram no kom ntxhab zog thiab thiaj li haum os. Nws ntseg hwv nws tsis haum txoj xais na. Ci ntses noj. Kho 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 tsis dab tsheb ces tsheb plab hwm ces noj ntses xwb. Koj cov ntses ne, noj qhov twg muab pleev tsuag rau. Ua cas ci tib tug ko lawm koj tsis paub muab coj phais ci ob peb tug noj lawm. Ib tug txaus koj noj ntag. Tsis paub muab rau rab diav thiab. Muab ko ces kuj ntsim tes lub ntxeev. Lub ntxeev mas. Los a. Muab zoo, muab zoo kom tag nrho dub lug rau. Ntxuav tej tsav ntsis lawm. Mus ci tib tug cas txaus yus noj lawm, nws tsis muaj los. Ci ib tug rau xaum thiab hos. Lawv twb tsis ua ntawm koj, lawv ua sab tom no xwb tsis laib os. Ntawm koj tsis laib os. Kiv na ha. Twb xav kom kiv ha. Ho zoo saib kawg. Tus no nws yeej kom nws tus yawm txiv muab nws kiv no. Kiv tus me no thiab. Caj nraim los lawm. Kiv ntxiv thiab. Nws muaj ntshai os. Ob tug no. Nws pais tod, tus daj no nws khiav tod lawm. Pheej yig los yuav ua cas na. Tiam sis nim no neb muab rau Nplog xum muab rau lawv. Ib ntsis pas ntses tuag tag nrho thiab koj tseem poob nyiaj tod thiab koj ua cas tsis xum muab qhov no ua ib qho nyiaj coj mus them tod los mog. ກວດເລີຍກໍ ກວດກໍຍັງໄດ້ນະ. ຍັງຫຼາຍໂຕນີ້ນະ. Cov niam tais Nplog no yuav yuav. Tsis luv li os, tsis luv li os. ດູດບໍ່ໄດ້ລະ. ຄັນຊິເອົາແລ້ວຊິລົງກວດເລີຍ ກວດ ຄັນຊິເອົາແລ້ວຊິລົງກວດເລີຍ ເພາະວ່ານ້ຳຕື້ນຫຼາຍແລ້ວປາມັນຊິຕາຍໄວ. ເອົາໂລໜຶ່ງໄປປີ້ງກິນ. Tsis txhob luv, luv 15 li os. ອັນນີ້ກໍມາລາແລ້ວເດ້ ເສຍນ້ຳມັນລົດ ແລ້ວ ແທ້ຂໍຫຼຸດບໍ່ໄດ້ ຫຼຸດ 15 ລະ ອ້າຍຊິເອົາໄປລົງປາດູ ໂລໜຶ່ງ 15 ພັນ ກວດເລີຍ ກວດເລີຍ. ໂອ້ ກະດູກກໍເອົາຕົງນັ້ນເຈົ້າກໍ Tsis yog yuav cov ciaj xwb os. ມີແຕ່ຕົວເປັນມານະ ປານ້ອຍ ຈົວນີ້ກໍກຽມຊິລົງເອົາປານ້ອຍນີ້ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຈັບນະ ເອົາມາແລ້ວ ເຈົ້າກໍເອົາມາທາງນີ້ ກະດູດລົງໜັງນີ້ ມັນຊື່ນີ້ Tab sis cov pem mas twb cov phem phem xwb os, lawv ntau ntau tab sis twb cov phem phem os, tsis muaj ib tug lawv ib co zoo zoo li os yom. Tuaj npaum no hnub tsis muaj ib tug lawv ib co zoo zoo li os. Ces muab rau lawv mas yog ntawd na. Tsis yuav ces neb cas tsis yuav ces peb mam Phuaj los tuaj phuaj ib tug ob tug xwb. Ntses hauv no tshuav coob lawm. Cov niam tais Nplog ntawd ces tsis luv 15 li os. ກະເລຍເລີຍ. Yog maum ces maum ne, tes neb laij lus xwb ces peb sawv daws yuav. Ces neb yog cov tso ces neb tuaj ntau zog ces peb yog cov noj ces peb tuaj tsawg zog los tau. Neb yuav ntau, yuav mus cas los kav liam neb. ເອົາ ມີຄົນແຕ່ສີ່ຄົນນະ ຈະເອົາມາ 200,000 ນີ້. Noog twb neb npau thauj tes neb. Noog twb pas me tes tuas xab nij ne. 200,000 ມີແຕ່ຄົນສີ່ຄົນດຽວນີ້ ແລ້ວມີແຕ່ຜູ້ຍິງ. Kuaj, hu ua nyag lais. Yog neb laij kis lus xwb es hais tias peb hais tias yuav mas yog neb maum ces ib lab ces ua li xwb mos. Wb yuav, wb twb tsis txaus wb os. Nej yuav cas wb npaum lus twb tsis txaus. Npeej hauv kuaj. ບໍ່ ອັນນີ້ຍັງຫຼາຍລະ ບໍ່ຕາຍລາວ ເອົາມາສາມສີ່ຖ້ຽວ ຫ້າຫົກຖ້ຽວລະລາວ ເອົາມາບໍ່ຕາຍແຕ່ວ່າຫຼາຍ ໄປແລ້ວບໍ່ຕາຍແຕ່ໜອງນີ້ ລາວຫຼາຍ. Ua dab tsi los yeej siab tawv xwb hos, yog koj siab muag muag ces. Tiam sis yus tsis paub tias sab hauv no puas muaj ntses ntaum no na, yus yeej tsis twv tsis tau li lauj. Yus yeej tsis, ces kuv yeej tsis paub tias xyov hauv no laib ntses los tsis laib, ib lab ne xyov puas laib qhov ntawd thiab no ces yeej muaj ntshai ntawd thiab os. Muag rau wb ces seem li cas ces tshaj saud ces neb mam yuav, yog wb twb tsis yuav. Yog tias neb hais tias wb yuav laij lus neb ho yuav yuav thiab no ces kav liam. Yuav lus puas noj xwb, yuav lus puas noj xwb. Yuav lus puas noj xwb, nim yog yuav ntau ntau cas na. Yuav lus puas noj xwb. Yuav cas muaj nyiaj yuav ntau na. Tsis paub li lawm, rau qhov nws nrog dej hauv no yus yeej tsis paub tias laib ntau laib tsawg lawm, tshuav ntau tshuav tsawg lawm. Koj muag qis rau lawm, yus twb poob lawm. Yus tsis tas yuav ntau li na, lawv yuav yug ces lawv yuav ntau los yus yuav lus puav noj los tsis tau los mas. Yus tsis txhob mus muab yuav tas nrho thiab os. Mi ko tus kub nyai. Kuas rau cov niam tais nplog no yuav ib lus 15 no ces kuas ib vas no coj rau cov niam tais nplog no yuav. ກິນປາໄຕແລ້ວ ກິນແຕ່ປາດີແລ້ວນີ້ນະ. ຂະໜົມກໍບໍ່ໄປນຳ ກິນປາຕົວດຽວນະ ບໍ່ກິນປາຕາຍແລ້ວນະ. ນອກຂະໜົມ ເຈົ້າຢາກມາກິນໃນຕົກນີ້ ເອົາໄປເຈາະມັນຕົກ ເຈາະມັນ ໄປເນີ້ຍໝົດເລີຍລະ. ອັນນີ້ ດຽວນີ້ ອັນນີ້ໄດ້ຢູ່ ເຮົາໃຫ້ຈິດສອນ. ເຈົ້າຈູບກັນແມ່ ຊິຂ້າເກັບເອົາຫອຍ ເອົາມາອົບແລ້ວປີ້ງ ປີ້ງແລ້ວພັນ. Ci yuav tsum ci ib tug rau yus tus me kwv thiab os, yus ci tib tus rau yus xwb. Yus ci tau los yus twb tsis daim ib yam rau tus kwv noj li thiab, noj du lug lawm. Chim los mas nej yuav sib txeeb na, lawv thiaj chim los mas. Twg twg kom nej sib txeeb na. Qhov no mas tsuas yog hais tias yeej tsis yuav kom tag, tab sis ib leeg yuav ob peb lus ho. Nraum no thiab es Thab Loos nkawd hais ntawd nyab nkawd chim mas. Ub, tshuav ntau kawg. Ua yog muab ua kom siab zog nws thiaj tsis dhia khiav sab tod. Txiv hluas, ua kom siab zog mas. Ntau tiag tiag. Ntau tiag tiag. Es saib yuav puas tas mam li muab hliv kom du lug. Txhob hliv tas tsam ces lawv yuav tsis tas as, lawv yuav tas na. Li cas los lwab lawm. Twb tsis yus twb tsis yog cov khoom na. Hliv loo mas. Ha, twb tias maum kiag neb twb tsis kam ne. Cas koj tsis nchuav tsuag tsuag na? Lawv twb yuav nws koj no ces nchuav tsuag hliv tsuag rau mas. Khaws tus no. Tshaj os, ntawm koj nws tshaj ib lus os. Ib lus 15 ha. ຢູ່ໃຈກວດດ້ວຍມອງ ດຽວຕ້ອງຕາຍຈົນເນາະ. ມາເອີຍ ເອົາຫຼາຍເອີຍ ເຖາະເລີຍ ອັນນີ້ມາແຖມເອີຍຊະເນາະ ອັນນີ້ມາແຖມເອີຍ ເອົາມາ ງ່າຍເຖາະເລີຍ ເຮົາຄ້ານເກັບ. ໄລ່ເລິກຂໍ. ເທົ່າໄຫຼ່ກໍຊິມຸງກາກິນລູກນະ. ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຂາຍ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຂາຍ ຢາກເອົາໄປປ່ອຍປາ ແຕ່ວ່າເອົາໜອງປາ ແຕ່ວ່າພໍຄ້ານໄປ. ເອົາແລ້ວຂາຍເຮົາຢູ່ນີ້ເນາະ. ພວກຄັນເອົາໄປແລ້ວນະ. ແທ້ຫຼາຍທ່ຽວແຮງລະ ເມື່ອວານນີ້ກໍໝົດມື້ລະ ສີ່ຫ້າມື້ ຫ້າຫົກ ເຫັນບໍ່ ມື້ແຫຼະ ບໍ່ ແຕ່ສະເພາະວ່າເມື່ອນີ້ ເຮົາກໍເມຍວ່າກໍບໍ່ຢາກຂາຍ. ເອີຍ ເມື່ອວານນີ້ເຫັນມາ ວານນີ້ກໍມານີ້ ຕອນແລກວານນີ້ເກືອບໄດ້ອີກລະ. ມື້ໜຶ່ງສອງສາມທ່ຽວລະເບຍ. ຕິດໃສ່ລູກ ຮອດລະ 10 ໂລ ຕໍ່ 1 ໂລອະ. ເອົາອັນນັ້ນແນ່ ນີ້ ເອົາ ກໍ 1 ໂລ ສາມໂຕໜຶ່ງເດ້ ມັນບໍ່ມີແຕ່ເຫື່ອຊະ. ຊິຖາມໝໍຕອນເຕົ້າເລີຍ. 11 ໂລນະ ເພື່ອເອົາຕົວປະມານ ເຜື່ອຫຼາຍເນາະ 12 ແລ້ວ. ໂອ້ຍ ກໍເຜື່ອໃຫ້ແລ້ວບໍ່ ອັນໜຶ່ງເອົາ 11 ໂລຂຶ້ນ 11 ໂລນະ ເອົານະ. ເອີ ເອົາ ເອີ ເອົາຫຼາຍ ອັນໜຶ່ງລະສອງສາມໂຕ ເອີຍ ໝໍ ເກົ້າ 1 ໂລອະ ກໍຈະ ເອີຍ ວ່າໄດ້ຊັ້ນນະ. ເອົາເທົ່ານັ້ນ ໂລໜຶ່ງ ເຜື່ອເຮົາໄດ້ນະ ຫ້າໂຕ. ເອົາເສີມເປັນ 7 ໂລລະ ລົບ 6 ອອກໂລໜຶ່ງ. ລະເປັນ 6 ໂລ ເອົາມາເສີມເປັນ 7 ໂລແມ່. ບໍ່ມີລະ ຄູ່ກັນໂລໜຶ່ງ. ເອົາອີກບາດໜຶ່ງໄປ ເອົາງົບອີກບາດໜຶ່ງໄປ. ອັນນີ້ຍັງບໍ່ຮອດດີນີ້ນະ. ຊິຖາມກວ່າເລີຍ ກວ່າລະ ຢູ່ລະ ເຕົ້າເລີຍຈ້າ ຢູ່ເລີຍເຕົ້າຊະ. ເຈ ໜຶ່ງຢູ່ເກົ້າລູກ ເຈ ໝົດເຂົາ 1 ລູກເດີ ຈີຊະ. ອັນນີ້ນະ ຊິຖາມຈີນະ ເອີ ຊິຖາມອ້ວນເລີຍ ອ້ວນເຈຕົວຊະ ເຈມາຕາເຮົາເນາະ. ອັນເອັດປານສ້າງຄຳ ຈົບເນາະ ສິ່ງອັນນີ້ຊະ. ເຈົ້າຄືວ່າຖ້າເຊື່ອຜົວກໍຊະເຕັມ ຮອດຊ້ຳນະນີ້ນະ. ບໍ່ ມັນບໍ່ຮອດ 11 ໂລເມື່ອກີ້ນະ ມາສັ່ງ. ເອີ ເຈ ໝົດອີກຄົນໜຶ່ງກໍເຊເຕີໂດລູກຄູ່ໜ້ອຍ ໂອ້ ເກົ້າລູກ ຈີຊະ ໝົດ 1 ລູກເຊເຕີລູກຄູ່ໜ້ອຍ ໝົດອັນນີ້ເນາະ. 11 ໂລປາຍ 11 ໂລ 2 ຂີດ ປາສອງໂຕ ໂຕໜຶ່ງໄປ 2 ຂີດ. ເອີ ເຈ ກໍໜຶ່ງໝົດອີກຄົນຈີ. ເອົາ 11 ໂລ ເພື່ອປາໂຕດຽວສອງໂຕ. ເອົາມາໃສ່ ເອົາ ເອົາໄປ ເປັນ 5 ໂລນະ ນີ້ຄູ່ນີ້ໂລໜຶ່ງ ຄູ່ນີ້ໂລໜຶ່ງ ຄູ່ນີ້ໂລໜຶ່ງ ປາ 5 ໂລ. ເອົາແຕ່ກໍໝົດຫຼີນະ. ຄູ່ນີ້ບໍ່ຮອດໂລ ບໍ່ຮອດໂລ ໂລໜຶ່ງ ໂລໜຶ່ງບໍ່ຮອດ ບໍ່ຮອດ 5 ໂລ 6 ໂລ ນີ້ເຈົ້າ 6 ໂລແລ້ວກໍຍັງ 5 ໂລເຜື່ອເລີຍ 2 ຂີດໜຶ່ງນີ້. ເອົາໂຕນີ້ຄ່ອຍ ເອີ ອັນນີ້ເອົາໂຕນີ້ຄ່ອຍ ຖອນໂຕນີ້ດູ ຢືມສັ່ງ ບໍ່ໝັ້ນໃຈ ເຂົາຊິເອົາສັ່ງໃສ່ຖົງຢາງ. ເອົາ ຊິເອົາໂຕນີ້ຖອນໃສ່ຖົງ ຢາງ. ແຕ່ກໍຖອນເສື້ອນີ້ກໍໄດ້ນະ ຊື້ຫົວ 8 ຂີດນັ້ນນະ. ເອີ ຄົນນີ້ເປັນ 5 ໂລເຈົ້າ. ເອີ ເຮົາກໍ 2 ຂີດນັ້ນເຈົ້າເຜື່ອເຮົາຄ່ອຍຊິນະ. ອັນເຫຼືອນັ້ນກໍເຜື່ອ ເອີ 2 ຂີດນັ້ນເຈົ້າເຜື່ອເຮີ້ ນີ້ ແມ່ນແລ້ວເນາະ. 7 ໂລ ເອີ ເຈົ້າລູກຢາກ ເອີ 6 ໂລ 8 ຂີດ. ເອີ ລະເປັນເຜື່ອເຮີ້ເຈົ້າລູກ ເປັນ 5 ໂລ 5 ໂລ 5 ໂລ ເຈ ກູ 5 ໂລ 5 ໂລ 8 ຂີດໝົດ 8 ຂີດ ຂີດໜຶ່ງມັນຄືຢູ່ 2 ຂີດເດ້. ເອີ ແມ່ນ ກໍ ແມ່ນບໍ່ 6 ໂລ ຂີດໜຶ່ງ ຂີດໜຶ່ງມັນໄປ 2 ຂີດພຸ້ນເດ້. ເອີ 6 ໂລແຫຼະ ພໍດີ 6 ໂລ 6 ໂລ. ເຜື່ອຈັກໜ້ອຍ ເຜື່ອຈັກໂຕເລີຍ. ບໍ່ມີໂຕເຜື່ອລະ ເຜື່ອແລ້ວບໍ່ ເອົາໝົດ ສອງໂຕໄດ້ເອົາຄືນກໍໄດ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ວ່າກັນເລີຍນະ. ເອົາສອງໂຕອອກໂລດ ສັ່ງໂລດ ບໍ່ສັ່ງແລ້ວນະ ໄດ້ເລີຍນະ. ເອົາອອກໂລດສອງໂຕ ປາ 10 ໂລ 11 ໂລ ເອົາອອກໂລດ ບໍ່ເປັນເລີຍ. ເອົາ 2 ໂລໄປວຽງ ຄ່ອຍ 6 ໂລເທົ່າເລີຍ. ເອົາລູກ ເອົາລູກ ເອົາລູກຂີ່ ເອົາ ເອົາຂີ່ເອົາຕາຫຼຽງ ມັນຂີ່ໃຫ້ຕາຫຼຽງ. ເອົາຫຼາຍ ຄັນເອົາໜ້ອຍ ເອົາໜ້ອຍ ເອີຍ ກໍບໍ່ຕໍ່ ຂອງແມ່ນັ້ນນະ. ເອີຍ ເອົາໄປກິນລະ ເອີຍ ເອົາໄປກິນແທ້ລະບັດນີ້. ມື້ນັ້ນເອີຍ ໄດ້ໄປແດກໝົດລະ ດຽວເຂົາເອັດແກ່ຈະເປົາມາ ເປັນປາຕົວດຽວໜຶ່ງ. ເອົາລຸ້ນໆ ເຮົາ ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້.